Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Hasbunallahu ni'mal wakeel ni'mal maula wa ni'mal nasir wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir. Rabbi tammim bil khair wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Alhamdulillah, bersyukur kita kehadirat Allah Ta'ala. Allah mesti mengurniakan nikmat-nikmatnya kepada kita semua. InsyaAllah kita sambung semula kuliah ulumul Quran. Hari ini kita akan membicarakan tajuk I'jazul Quran, kemu'jizatan Al-Quran. Jadi Al-Quran itu adalah kitabul mu'jiz, kitab yang penuh dengan kemu'jizatan. Okay? Nanti saya nak minta izin kita berhenti awal lebih kurang 15 minit. Okay? Baik, I'jazul Quran. Al-Quran itu adalah kitab yang penuh dengan kemu'jizatan. Jadi ini topik yang akan kita bahaskan pada hari ini. Sebelum kita membahaskan definisi tentang apa itu mu'jizat, kita tengok nota ni dulu. Sudah menjadi sunnatullah bahawa Allah Ta'ala menzahirkan mukjizat di tangan setiap Nabi untuk ditunjukkan kepada kaumnya. Jadi setiap para Nabi itu Allah Ta'ala beri mukjizat. Maka kelebihan yang terjadi pada tangan para Nabi itu disebut dengan mukjizat. Sementara yang berlaku kepada orang-orang salih ataupun alim ulama itu disebut dengan karamah. Yang berlaku kepada orang-orang biasa tetapi dia baik, dia tidak mensyirikkan Allah, nama dia adalah ma'unah. Okey. Kalau berlaku kepada Nabi keajaiban itu tetapi Nabi belum lagi diangkat sebagai Nabi, nama dia irhas. Contoh Rasulullah ketika mana pergi berjalan dinaungi oleh awan, itu berlaku sebelum Nabi sebagai Rasul, nama dia adalah irhas. Kalau sudah diangkat menjadi Rasul, nama dia adalah mu'jizat. Kalau untuk alim ulama tadi disebut dengan karamah. Kalau untuk orang biasa tapi dia beriman, dia soleh, nama dia adalah ma'unah. Manakala kepada orang-orang yang tidak soleh tapi ada punya kelebihan, nama dia adalah istidraj. Jadi mukjizat para Nabi itu mereka punya mukjizat. Apa tujuan dia? Ia menjadi bukti bahawa Nabi itu benar-benar utusan Allah. Kenapa para Nabi itu diberi Allah Ta'ala mukjizat? Supaya itu menjadi bukti yang kukuh bahawa dia adalah utusan Allah. Kenapa? Ditunjukkanlah melalui mukjizat itu dia mempunyai kehebatan, keluarbiasaan yang tidak dapat ditandingi oleh umat dia. Biasanya mukjizat para Nabi, bukan para Nabi, biasanya mukjizat para Nabi sesuai dengan kemahiran atau kebiasaan kaumnya. Ini bertujuan supaya mukjizat itu menjadi suatu cabaran bagi mereka. Jadi mukjizat setiap Nabi itu biasanya Allah Ta'ala sesuaikan dengan kebiasaan, kemahiran para kaum Nabi tersebut atau umat Nabi tersebut. Misalnya mukjizat Nabi Isa alaihi salatu wassalam, seperti mana Allah Ta'ala sebut dalam Al-Quran, itu dapat menyembuhkan penyakit kusta atau penyakit sopak, bahkan dapat menghidupkan orang yang sudah mati. Allah Ta'ala sebut dalam Quran, wa ubri'ul akmaha wal abrasa wa uhyil mauta biiznillah. Jadi Nabi Isa alaihi salatu wasalam dengan izin Allah, semua dengan izin Allah, diberi Allah Ta'ala mukjizat dapat menyembuhkan orang yang sakit. Maka kalau Nabi Isa ada ni, virus corona ni selesai cepat. Kalau ada Nabi Isa, virus corona ini selesai cepat. Cuma tak ada Nabi Isa susah. Pengikut-pengikut Isa pun tak macam Nabi Isa dulu. Dapat menyembuhkan, hatta orang yang mati dapat dihidupkan. Tapi ini semua dengan izin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenapa dibuat itu yang menjadi mukjizat Nabi Isa? Jawapan dia adalah kerana umat Nabi Isa pada ketika itu terbiasa dengan pengubatan. Itu tradisi mereka. Pada masa itu ramai bomoh-bomoh yang biasa mengubat. Maka datanglah Nabi Isa yang dapat mengubat orang, mengalahkan semua bomoh-bomoh yang ada pada ketika itu. Begitu juga Nabi Musa alaihi salatu wassalam, yang mana antara mukjizat Nabi Musa yang paling terkenal adalah tongkat beliau.
tongkat itu dapat berubah menjadi ular, tongkat itu dipukulkan ke batu keluar air, tongkat itu dijadikan untuk mengontrol kambing, kambing itu tak pergi lari, kan? Tongkat itu dipukulkan ke lautan, laut menjadi terbelah. Ini kan nampak magic semua, sihir. Kenapa begitu? Sebab ternyata umat Nabi Musa alaihi salatu wassalam itu orang yang sangat kental dengan perkara-perkara sihir. Maka datanglah mukjizat Nabi Musa seolah-olah seperti sihir yang mengalahkan semua sihir-sihir yang lain. Walaupun sebenarnya itu bukan sihir, ia adalah satu mukjizat yang datang daripada Allah SWT. Baginda sallallahu alaihi wasallam, mukjizat terbesar Nabi bukan membelah bulan, bukan keluar air dari antara jari jemari Rasulullah, bukan melebihkan makanan yang sedikit. Walaupun itu bahagian daripada mukjizat Nabi. Jadi antara mukjizat Nabi itu makanan yang sedikit cukup untuk orang ramai. Tapi bukan itu mukjizat terbesar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa mukjizat terbesar Nabi? Al-Quran. Kenapa Al-Quran menjadi mukjizat terbesar Nabi? Mungkin ada orang bertanya, Nabi kami lebih hebat daripada Nabi kamu. Nabi kami dapat menghidupkan orang yang sudah mati. Nabi kami dapat menyembuhkan orang yang sakit sekian-sekian. Muhammad tidak ada mukjizat dia macam tu. Nabi kami lebih hebat, Isa lebih hebat, Yesus lebih hebat, kata mereka mungkin. Dia tidak faham konsep mukjizat. Dia bukan Nabi ni lebih hebat daripada Nabi ni, bukan begitu. Tengok kesesuaian dengan konteks kaum dia. Nabi Muhammad kenapa Quran? Sebab orang-orang Arab pada ketika itu sangat kental dengan sastra, suka dengan bahasa. Bahkan kemuliaan seseorang saat itu dinilai seberapa hebat dia dalam membuat syair-syair. Maka kalau dia pandai buat syair, dialah orang yang dihormati pada ketika itu. Kalau zaman Nabi Musa, yang hebat-hebat itu penyihir. Sebab itu Fir'aun yang diambil menjadi pengawal-pengawal dia adalah penyihir, kan? Zaman Nabi Musa yang hebat-hebat itu adalah orang yang suka mengubat orang lain, menyembuhkan penyakit orang lain, kan? Sedangkan pada zaman Rasulullah bukan itu. Walaupun sihir itu ada pada zaman Nabi, tetapi yang paling dominan adalah kehebatan mereka, kemahiran mereka dalam sastra, bahasa Arab. Maka datanglah Al-Quran dengan gaya bahasa yang luar biasa, yang mengalahkan semua penyair-penyair saat itu. Walaupun Al-Quran itu bukan syair, Al-Quran bukan syair, tetapi dapat mengalahkan semua syair-syair. Okay. Nanti kita akan bahaskan ini secara khusus tentang i'jazul lughawi, kemukjizatan Al-Quran dari sisi bahasa. Dalam nota ini belum saya tuliskan lagi, mungkin pada kuliah akan datang. Nanti kita akan bahagikan kepada beberapa pembahagian kemukjizatan Al-Quran. Ada yang pertama nanti nama dia i'jazul lughawi, kemukjizatan Al-Quran dilihat dari sisi bahasa, dari sisi kebahasaan, linguistik dia. Jadi Quran itu adalah kitab yang mengandungi bahasa yang sangat tinggi. Tapi ini tentu hanya dirasakan mereka-mereka yang ada kepakaran bidang situ. Kalau kita yang tak ada kepakaran di situ, rasa macam biasa saja. Kemudian apalagi ijaz kemukjizatan Al-Quran? Ada nanti nama dia i'jazul ilmi, nama dia. Dari sisi sains dia. Okay? Zaman dulu ketika mana ketika mana Al-Quran turun menceritakan bagaimana proses menyusui, bagaimana proses melahirkan, bagaimana biji-biji itu berkahwin dengan biji yang lain, menyatu dengan biji yang lain sehingga akan tumbuh tanaman. Ketika mana Quran itu turun menceritakan tu, pada zaman Nabi mereka belum faham lagi saat itu. Tapi sesuai dengan perkembangan zaman, teknologi semakin canggih, sains semakin berkembang, maka hari ini ditemukan, dan itu telah disebutkan Allah Ta'ala dalam Al-Quran, kan? Bahkan Allah Ta'ala sebut marajal bahrain yaltaqiyan bainahuma barzakhul la yabghiyan. Ada dua laut yang tidak bertemu, kata Allah Ta'ala, tidak menyatu. Pada zaman Rasulullah itu tidak ditemukan, tapi sahabat itu tidak bertanya. Ternyata hari ini kita semua tahu, semua umat manusia tahu kenapa sudah ditemukan, dan Masya Allah itu terbukti benar-benar ada seperti mana yang Allah Ta'ala sebutkan dalam Al-Quran. Okay? Baik, jadi mukjizat ini dia turun, dia ada mukjizat ini, tujuannya adalah untuk mencabar mereka supaya beriman kerana tidak mampu menandinginya. Okay? Maka kehebatan umat Nabi Muhammad itu dahulu, khususnya zaman dahulu, ketika mana Al-Quran diturunkan adalah dalam bidang bahasa.
Maka diturunkan Allah dah Al-Quran dengan kebahasaan yang tinggi, dengan linguistik dia yang sangat luar biasa. Tujuannya apa? Supaya orang-orang ni kalah, tak dapat menandingi. Dan kalau mereka sudah kalah, diharapkan dengan itu mereka menerima Al-Quran. Sebab mereka menuduh Rasulullah SAW yang mengarang Quran kan? Mereka menuduh Nabi lah yang membuat Al-Quran. Jadi Allah Ta'ala cabar nanti, kalau Quran itu memang buatan Muhammad, Muhammad itu kan manusia, sama macam kamu buatlah tandingan. Tetapi mereka tidak dapat mendatangkan tandingan. Kenapa? Sebab Al-Quran itu memang datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Saya dah biasa sebut, salah satu cara Allah Ta'ala membuka surah dalam Al-Quran adalah dengan mendatangkan huruful muqatta'ah, huruf yang datang secara terputus-putus kan, seperti Alif Lam Mim Yasin kan, Taha dan seterusnya. Itu disebut huruful muqatta'ah. Zaman jahiliyah tidak pernah dikenali ada bentuk bahasa begitu, susunan ayat begitu, tidak pernah dikenali. So apabila turun Quran Alif Lam Mim, tu orang-orang Arab tu mereka terkejut menyaksikan tu. Inikah ya bahasa apa yang disebut Muhammad ni? Selama ni tak pernah kita dengar. Sebab itulah salah satu tujuan kenapa huruful muqatta'ah dijadikan sebagai pembuka kepada surah-surah dalam Al-Quran yang jumlah dia hampir 30 surah, 20-an surah. Itu untuk menarik perhatian mereka. So bila Quran tu Alif Lam Mim sebut dalam Quran, maka orang jahiliyah tu langsung perhatian mereka ditarik Quran tu. Jadi mereka pun terkejut, apa benda yang disebut Muhammad ni, Alif Lam Mim, tak pernah kita tahu selama ni. Makna dia pun kita tak tahu. Itulah kehebatan Quran. Quran itu bukan syair, tapi nampak susunan dia mirip-mirip macam syair kadang-kadang. Ar-Rahman Allamal Quran Khalaqal Insan. Indah bahasanya. Bahkan nanti ketinggian bahasa Quran itu dapat dirasakan orang yang tidak faham sekalipun. Kita kan tak faham kita. Jumlah fi'liyah pun tak faham kan, apatah lagi nak lebih dalam kan. Jumlah fi'liyah pun tak faham, jumlah ismiyah pun tak faham. Tetapi bila dibacakan Quran, kita menikmati. Kita dapat menikmati. Kenapa? Itulah kehebatan, keindahan bahasa tu. Tidak pula pernah berlaku dibuat satu lagu, dijanjikan satu lagu, contohlah lagu bahasa yang kita tak faham, lalu kita kata sedap sangat lagu ni, padahal kita tak faham, tak pernah kan. Tapi Quran, Masya Allah, ada orang menangis mendengar bacaan Quran padahal faham pun tidak. Itulah kehebatan bahasa Al-Quran, sehingga kan dia dapat menembus langsung ke kalbu manusia. Nanti itu kita akan bicarakan secara khusus dalam pembicaraan i'jazul lughawi. Tadi saya sebut sampai i'jazul ilmi kan. Nanti akan ada lagi pembicaraan namanya i'jazut tashri'i, kemukjizatan Al-Quran dari sisi pensyariatan dia. Jadi kita disuruh melakukan sesuatu, dilarang meninggalkan sesuatu. Ada kemukjizatan di sebalik perintah dan larangan Allah Ta'ala. Okay. Nanti insyaAllah kita akan bicarakan satu persatu. Baik, kita bicarakan dulu definisi mukjizat. Apa definisi mukjizat tu? Orang biasa menyebut mukjizat. Orang Kristen biasa menyebut mukjizat ni juga. Mereka sebut mukjizat masih ada dia. Sebab tu mereka pergi ke mana-mana, salah satu yang dia tawarkan adalah untuk menyembuhkan penyakit orang. Tu yang satu video yang viral tu juga, orang-orang misionaris tu dia datang ke Malaysia, dia menjumpai orang-orang yang sakit, dia tanya sakit apa? Ada yang mengatakan sakit lutut ni lah. Dia kata dia boleh menyembuhkan, tapi dengan satu syarat, terima Yesus sebagai Tuhan. Na'udzubillah. Itu cara mereka, dan mereka kata mukjizat masih ada. Jadi dia kata dia dapat sembuhkan itu dengan mukjizat itu masih ada. Mungkin tak kita dapat mukjizat? Tak mungkin lah. Kita tak mungkin. Baik, kita lihat apa itu mukjizat. Secara bahasa, mukjizat atau i'jaz itu berasal daripada kata ajaza. Ajaza ini bermakna lemah atau tidak mampu. Allahumma inni a'udzubika minal ajazi wal kasal kan. Ya Allah, aku berlindung kepadamu daripada sifat lemah, wal kasal dan pemalas. Jadi tak ada yang tak dapat nota lagi. Dekat belakang ada nota. Okey. Al-ajaz tu maksud dia adalah lemah. Sama sinonim dia adalah ad-dha'fu.
Da'fu juga maksudnya adalah lemah. Maka kita kata hadis yang lemah adalah hadis dhaif. Jadi secara bahasa, kata mu'jizat atau i'jaz itu berasal daripada kata ajaza yang bermaksud lemah ataupun dhaif. Okay? Ini sesuai dengan firman Allah Ta'ala dalam Al-Quran, dalam surah Al-Ma'idah ayat 31, yang mana Allah Ta'ala berfirman, Qala ya wailata a'ajaztu an akuna mithla hadal ghurabi fa'wariya saw'ata akhi fa'asbaha minan nadimin. Qabil berkata, ini anak Nabi Adam, celakanya aku, dia kata, alangkah lemahnya, a'ajaztu, alangkah lemahnya. Jadi ajaz tu dekat situ berasal kata ajaza, dimaknai apa? Lemah. Sebab itu asal kata mukjizat itu tadi secara bahasa itu maksudnya adalah lemah. Alangkah lemahnya, alangkah lemah serta bodohnya aku, kata Qabil, aku tidak tahu berbuat seperti burung gagak itu supaya aku dapat menimbuskan mayat saudaraku, kerana itu menjadilah ia dari golongan orang-orang yang menyesal. Ini kisah Qabil dan Habil. Apabila Qabil membunuh Habil, dia tak tahu nak buat apa selepas dia bunuh. Dibuangkah, dihanyutkankah, dibiarkankah di situ, dia tak tahu, dia pening. Lepas tu datanglah burung gagak, dia tengok burung gagak ni menimbus gagak yang sudah mati. Dari situ dia belajar, alangkah bodohnya aku, alangkah lemah dan bodohnya aku, dia kata. Aku tak tahu bagaimana cara untuk menimbus saudara dia ni, iaitu Habil yang telah dia bunuh. Akhirnya dengan itu dia belajar kepada burung gagak tersebut. Yang kita ambil daripada ayat ini adalah perkataan a'ajaztu. Sama akar kata dengan mukjizat yang bermaksud lemah. Begitu juga tadi disebut dalam hadis Nabi SAW yang Nabi mengajarkan doa untuk selesai masalah dan hutang. Nabi ajarkan baca doa, Allahumma inni a'udzubika minal ajazi wal kasal wa a'udzubika minal jubni wal bukhl wa a'udzubika min ghalabatid dain wa qahrir rijal. Itu Nabi kata doa untuk dijauhkan daripada segala kerisauan, gundah gulana yang menimpa, dan supaya selesai hutang, supaya hutang-hutang yang ada tu terlunasi. Tapi jangan sekadar berdoa saja, kita kena tengok makna doa tu. Yang pertama-tama bukan berlindung dari hutang dulu, berlindung daripada sifat lemah dan pemalas. Jadi Allah tak suka, Nabi tak suka umat Nabi yang lemah. Nabi lebih suka umat Nabi yang kuat. Maka Nabi sebut mukmin yang kuat itu lebih dicintai Allah daripada mukmin yang lemah. Sifat pemalas Nabi pun tak suka. Sebab itu Nabi itu adalah seorang yang rajin. Maka Nabi pun bangun awal sebagai pertanda orang yang rajin. Rasulullah itu adalah orang yang sangat rajin. Maka kita pun itu dulu. Barulah di ujung itu nanti berlindung daripada hutang. Okay? Baik. Manakala secara istilah mukjizat bermaksud suatu perkara yang berlaku di luar kebiasaan. Amrun kharikul adah, bahasa Arab dia. Suatu perkara yang di luar kebiasaan. Biasanya api itu membakar, tapi bagi Ibrahim tak membakar pula. Itu luar biasa kan? Biasanya air itu tak boleh dibelah. Orang kata dicincang air pun, tapi dia tetap tak putus. Dicincang air tak pernah putus. Penat pun kita mencincangnya tak pernah putus. Tapi Musa pukul sekali terbelah. Bahkan kata Allah Ta'ala, menjadi seperti dua bukit yang besar. Sini pergi air tu macam bukit, sini pergi jadi bukit, sehingga kan boleh lalu. Di luar kebiasaan kan? Di luar daripada kebiasaan. Biasanya tongkat tu hanya sebagai tongkat saja, tapi boleh berubah jadi ular. Ini luar biasa kan? Biasa batu yang keras tu tak boleh mengeluarkan apa-apa, tapi bagi Nabi Soleh keluar unta dari situ. So mukjizat itu adalah amrun kharikul adah. So kalau yang biasa-biasa itu bukan mukjizat nama dia. Itu bukan mukjizat. Dia baru bangun tidur saja, ini mukjizat aku dapat pagi ini. Apa? Bangun tidur. Memang itu dah biasa. Makan kenyang, itu biasa. Itu biasa. Jadi satu hal, ciri mukjizat ini kharikul adah, di luar daripada kebiasaan. So kalau yang biasa-biasa itu bukan mukjizat nama dia. Okay? Tapi jangan pula kita ingat setiap yang luar biasa itu mukjizat. Nanti tengok orang berjalan di atas, oh mukjizat, dia dapat mukjizat.
Belum tentu. Tengok dulu, jangan-jangan dia berkawan dengan jin. Itu yang pertama definisi dia. Kemudian yang disertai dengan cabaran. Jadi ada berlaku suatu peristiwa yang di luar daripada kebiasaan, tetapi salah satu tujuan dia adalah untuk mencabar orang-orang yang melihat. Untuk mencabar orang-orang yang melihat. Macam Nabi Musa, Allah Ta'ala suruh, wahai Musa, alqi asa, lemparkan tongkatmu itu. Fa idza hiya hayyatun, tiba-tiba dia berubah menjadi ular yang besar. Apa tujuan dia tu? Untuk mencabar mereka, penyihir-penyihir Firaun tu. Supaya menandingi mukjizat tersebut. Itu tujuan dia. Kemudian yang ketiga, yang tidak mampu untuk ditandingi. Jadi tidak pernah ada mukjizat yang dapat ditandingi. So maknanya kalau ada sesuatu, tetapi sesuatu yang dianggap sekarang ini luar biasa, tapi orang lain masih boleh buat, itu bukan mukjizat nama dia. Jadi ada 3 poin penting yang mesti kita perhatikan dalam mendefinisikan mukjizat ni. Yang pertama ialah amrun khariqul adah. Dia adalah sesuatu perkara yang berlaku di luar daripada kebiasaan. Yang kedua, tujuan daripada perkara ini adalah untuk mencabar orang-orang yang tidak beriman kepada Nabi tersebut. Yang ketiga adalah dapat dipastikan bahawa tidak ada sesiapa pun yang dapat mendatangkan tandingannya. Okay? So maknanya selama mana itu bukan kebiasaan, itu bukan di luar kebiasaan, kemudian tidak bertujuan untuk mencabar sesuatu, mencabar kaum tertentu, ataupun masih dapat didatangkan orang tandingan atau melakukan hal yang sama, ia bukanlah bahagian daripada mukjizat. Okay. Baik, Allah Subhanahu Wa Taala tentukan berlaku di tangan para nabi. Jadi mukjizat ini hanya juga berlaku di tangan para nabi. Okay? Hanya para nabi. Maka kalau ada orang hari ini mengaku sebagai nabi, salah satu soalan paling baik kita ajukan kepada dia untuk menguji kenabian dia, apa mukjizat kamu? Apa mukjizat kamu? Saya dah pernah cerita dulu di Indonesia ada nama dia Muhammad Musaddiq. Nama dia Ahmad Musaddiq, tak silap saya nama dia. Mengaku sebagai nabi, tapi dia tak punya mukjizat. Ada pula seorang perempuan nama dia Lia Eden, mengaku sebagai Jibril. Jadi polis tangkap 2 orang ni. Tangkaplah Ahmad Musaddiq dengan Lia Eden ni. Ahmad Musaddiq ni mengaku sebagai nabi, dia kata dia dapat wahyu. Ini Lia Eden ni mengaku Jibril. Dua-dua ni ditangkap, diperjumpakanlah di penjara, ditanyalah, hai Nabi, pernah tak engkau berjumpa dengan ni? Hai Ahmad Musaddiq, pernah tak engkau berjumpa dengan dia? Kata tak pernah jumpa. Kalau begitu engkau bukan Nabi, sebab dia mengaku Jibril. Jadi ada saja manusia ni kadang-kadang yang pelik-pelik kan. Tiba-tiba mengaku sebagai nabi. Itu memang tepat sungguh. Polis tu memang pandai dia. Jadi satu mengaku nabi, satu mengaku Jibril. Yang nabi ni dia kata dia wahyu itu dia dapat dari Jibril. So ditangkaplah Jibril ni. Ditanya, apakah pernah dia berjumpa? Tak pernah berjumpa. So maknanya dia bohong. Jadi tidak mungkin orang mengaku sebagai nabi, okay? Tidak mungkin mengaku sebagai nabi kalau dia tidak mempunyai mukjizat. Maka mudah saja. Kalau dia tidak punya mukjizat, dia mengaku nabi, dia bukanlah sebagai nabi. Kalau sekarang ni kita tidak boleh percaya ada orang datang sebagai nabi, tak mungkin. Sudah mustahil. Sebab Rasulullah SAW wa khataman nabiyyin, nabi itu adalah penutup kepada semua nabi dan rasul. Allah Ta'ala sebut dalam Quran, makana Muhammadun aba ahadim min rijalikum walakin Rasulullah wa khataman nabiyyin. Muhammad itu bukanlah ayah daripada salah seorang di antara kamu, tetapi dia adalah Rasul Allah dan dia adalah penutup kepada semua rasul-rasul. Ayat itu berkaitan tentang anak angkat Nabi SAW. Okay? Baik, kita teruskan. Itu masih pembicaraan mukjizat secara umum. Ini kita baru fokuskan kepada mukjizat Al-Quran. Sebab mukjizat itu bukan mukjizat Quran saja, ada mukjizat secara umum yang berlaku di tangan para nabi. Ini kita khaskan mukjizat Al-Quran. Al-Quran ini bahagian daripada mukjizat Rasulullah SAW, dan Al-Quran itu sendiri mempunyai kemukjizatan, kelebihan, keutamaan yang tidak dapat ditandingi orang lain. Okay? Baik. Dalam Al-Quran
Saya tertinggal, ada tertinggal kan? Tidak ada tertinggal. Okey, baik. Dalam Al-Quran, kata yang berasal daripada kata ajaza itu terulang sebanyak 26 kali. Tadi kan kata mu'jizat atau i'jaz itu berasal daripada kata ajaza. Dalam Al-Quran, kata yang berasal daripada ajaza, mushtaq dia ajaza, itu terulang sebanyak 26 kali. Namun begitu, kalimat-kalimat itu tidak bermakna mu'jizat. Okey, santai. Tidak bermakna mu'jizat seperti mana yang didefinisikan di atas. Jadi walaupun dalam Al-Quran kita jumpa kata ajaza, jangan maknai itu semua mukjizat seperti mana yang didefinisikan tadi. Kata ajaza dalam Al-Quran, dia rata-rata dimaknai dengan lemah. Okay. Mukjizat yang sesuai dengan definisi di atas disebutkan dalam Al-Quran dengan beberapa nama. Antaranya disebut dengan ayat. Jadi ada kalanya dalam Quran Allah Ta'ala nak sebut mukjizat, Allah bahasakan dia dengan ayat. Bahasa dia Allah Ta'ala sebut dengan ayat. Misalnya ketika mana Allah Ta'ala menjelaskan mukjizat Nabi Salih alaihi salatu wassalam dalam surah Al-A'raf ayat 73. Kata Allah Ta'ala, wa ila thamuda akhahum salihah qala ya qaumi i'budullaha ma lakum min ilahin ghairuh qad ja'atkum bayyinatun min rabbikum hadhihi naqatullahi lakum ayah. Hujung ayat tu ayah dekat sini. Kata Allah Ta'ala, dan kepada kaum Samud kami utus saudara mereka Salih. Jadi umat Nabi Salih ni adalah kaum Samud. Allah Ta'ala sebut Nabi Salih ini adalah akhahum, saudara mereka. Kenapa? Sama bangsa mereka. Bukan orang yang jauh. Sama seperti mana Rasulullah SAW Allah Ta'ala sebut dalam Quran, laqad ja'akum rasulun min. Siapa yang hafal ayat itu? Biasa hafal tu ayat itu. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Apa manfaat ayat itu, faedahnya? Ada orang menyebut tu tangkal mati dia. Jadi saya dulu masa saya belajar, dia kata kalau selama mana hafal ayat itu tak akan mati dia. Itu dulu diajarkan dengan saya. Jadi saya pun baca terus lah. Bila dah mulai rasa macam ngeri sikit itulah, qad ja'akum rasulun min anfusikum azizun. Oh, hafal lagi tak mati. Ada juga benarnya. Kenapa? Orang mati memang semua dia perhafasan, bukan itu saja. Jadi pada ayat itu Allah Ta'ala kata, laqad ja'akum, sesungguhnya telah datang kepada kamu rasulun, seorang rasul, min anfusikum, daripada diri kamu. Maksudnya kenapa disebut daripada diri kamu? Sebab Nabi SAW itu lahir daripada bangsa Arab, suku Quraisy, dari diri mereka sendiri, dari golongan sendiri, bukan orang yang lain. Sama seperti mana Allah Ta'ala sebut ni tentang Nabi Salih. Kata Allah, wa ila thamuda akhahum salihah, kami utuslah Salih kepada kaum Samud, saudara mereka Salih. Okay? Kami utus kepada kaum Samud saudara mereka Salih, Nabi Salih maksudnya. Qala, Nabi Salih berkata, ya qaumi i'budullaha ma lakum min ilahin ghairuh, hai kaumku, sembahlah Allah Ta'ala yang mana tidak ada Tuhan kecuali Allah. Dakwah tauhid. Berdakwahlah Nabi Salih. Setiap para nabi itu dakwah mereka semua adalah tauhid. Saya ada menyampaikan kuliah kitab itu, nama dia Tafsir Ayat-Ayat Kisah. Karangan kitab tu karangan Profesor Karim Zaidan daripada Yaman, asalnya daripada Iraq. Di situ bila kita perhatikan bagaimana dakwah setiap para nabi itu, semua dakwah mereka pertama adalah tauhid. Peringkat pertama tu tauhid. Tidak berbicara syariat dulu, tauhid dulu. Sama halnya seperti Rasulullah SAW di Makkah dulu, 13 tahun fokus dakwah Nabi adalah tauhid. Jadi Nabi Saleh dakwahkan pada mereka, ya qaumi i'budullaha ma lakum min ilahin ghairuh, hai kaumku, sembahlah Allah Ta'ala, beribadatlah kepada Allah yang mana tiada Tuhan kecuali Allah. Maknanya ini dakwah tauhid. Qad ja'atkum bayyinatun min rabbikum, kata beliau, sesungguhnya telah datang kepada kamu keterangan-keterangan yang nyata daripada Tuhan kamu. Apa keterangan yang nyata itu? Hadhihi naqatullah, hadhihi naqatullahi lakum, ini adalah unta Allah untuk kamu.
Kenapa disebut unta Allah, bukan Allah yang melahirkan? Sama halnya kita sebut dengan rumah Allah, kan? Pergi ke Baitullah, kita sebut, kan? Baitullah itu maksudnya apa? Rumah Allah. Apakah bermakna Allah ada di dalam? Tidak. Kita tengok video dalam Kaabah itu tak ada apa pun situ, kan? Kenapa disebut itu Baitullah, rumah Allah? Atau masjid lah kita sebut juga sebagai rumah Allah, kerana kemuliaan dia. Kerana kemuliaan dia. Sama seperti unta ni, naqatullah ni disebut dia naqatullah. Allah Ta'ala sendiri sebut dalam Al-Quran sebagai unta betina Allah Ta'ala, kerana ini adalah mu'jizat Nabi Salih alaihi salatu wasallam. Jadi mereka meminta kepada Nabi Salih, wahai Salih, kalau engkau boleh keluarkan unta dari dalam batu ni, sebab umat Nabi Salih ni kan mereka yang tinggal di perbukitan batu-batu. Kalau engkau boleh keluarkan daripada sini unta, maka kami beriman pada kamu. Lalu kata Nabi Salih, yakin kamu berjanji dengan tu? Mereka kata yakin, berjanji. Lalu Nabi Salih pesan gini, nanti kalau dia keluar kalian tak boleh kacau. Jangan kacau dia. Kalau dia pergi ke kebun kalian, jangan kacau. Kalau dia pergi ambil air, jangan kacau. Contoh hari pergi yang ada di situ, hari ini dia minum situ, esok kalian saling berganti. Maka mereka pun bersetuju. Nabi Saleh pun berdoa kepada Allah, tiba-tiba keluar unta daripada situ. Ini yang disebut dengan naqatullah. Walaupun pada akhirnya mereka tidak menepati janji, mereka bunuh, mereka sembelih, maka Allah timpakan azab kepada mereka, seperti mana Allah Ta'ala sebut dalam surah Asy-Syams, kan? Surah Asy-Syams, wasyamsi wadduhaha wal qamari idza talaha wan nahari idza jallaha, sampai seterusnya. Di hujung itu kan ada tuh naqatallahi wa suqayaha fakadzabuhu fa'aqaruha fadamdama alaihim rabbuhum bidzambihim fasawwahu wa la yakhafu uqbaha. Itu Allah Ta'ala menceritakan bahawa mereka membunuh naqatullah ini, akhirnya Allah binasakan mereka, hancur mereka. Sampai sekarang peninggalan mereka itu masih lagi ada. Seperti mana kalau di Madinah ada disebut orang Madain Salih nama dia, sampailah ke kawasan Syam, ke daerah Jordan sana, itu semua adalah peninggalan mereka. Tetapi dalam sejarah biasa tidak ditulis dengan Samud, kecuali dalam Quran. Biasa mereka sebut kaum Nabatian, kan? Kaum Nabatian. Kalau kita baca di Google kah di mana-mana, itu disebut dengan kaum Nabatian. Mereka punya wilayah itu lebih kurang 500 km persegi. Dia punya kekuasaan luas. Itu yang mereka pahat bukit-bukit itu jadi rumah mereka. Wa tanhitunal jibala buyuta, kata Allah. Mereka memahat bukit itu jadi rumah mereka. Itulah seperti Petra yang peninggalan dia sekarang tu adalah umat Nabi Saleh alaihi wasallam. Di hujung ayat ni kata Allah, hadhihi naqatullahi lakum ayah. Ini unta betina Allah Ta'ala bagi kamu adalah ayah. Apa maksud ayat dekat situ? Mu'jizat. Ini adalah mu'jizat bagi kamu. Jadi Allah Ta'ala dalam Quran menyebutkan mu'jizat itu sesuai dengan definisi yang kita sebutkan tadi. Itu tidak menyebut dengan langsung bahasa mu'jizat, tapi kadang-kadang Allah Ta'ala sebut dengan perkataan ayat bimakna mu'jizat, seperti mana disebut pada ayat ini. Yang kedua, kadang-kadang Allah Ta'ala sebut dengan al-bayyinah. Al-bayyinah secara bahasa maksud dia adalah penjelasan, kan? Ataupun bukti-bukti yang jelas. Seperti mana firman Allah Ta'ala yang menceritakan perkataan Nabi Musa alaihi salatu wassalam kepada Fir'aun dan pengikutnya dalam surah Al-A'raf ayat 105. Kata Nabi Musa, qad ji'tukum bibayyinatin min rabbikum fa arsil ma'iya bani Israel. Kata Nabi Musa melalui firman Allah, sesungguhnya aku datang kepada kamu dengan membawa keterangan-keterangan yang nyata. Apa maksud keterangan yang nyata itu? Bukan Taurat saja, tetapi mukjizat seperti mana yang ditunjukkan Nabi Musa alaihi salatu wasalam di hadapan Fir'aun dan pengikut-pengikut Fir'aun, yang mana tongkat Nabi Musa boleh berubah menjadi ular dan seterusnya. Okay? Jadi pada ayat ini Allah Ta'ala membahasakannya dengan bayyinah. Okay? Membahasakannya dengan bayyinah. Yang ketiga, kadang-kadang Allah Ta'ala menyebutnya dalam Al-Quran Al-Burhan. Al-Burhan ini boleh kita terjemah secara bahasa adalah bukti, sebab memang mukjizat itu juga adalah bahagian daripada bukti. Seperti mana firman Allah Ta'ala kepada Nabi Musa alaihi salatu wassalam setelah Allah Ta'ala memerintahkannya untuk melemparkan tongkat dalam surah Al-Qasas ayat 31 sampai ayat 32. Kata Allah Ta'ala,
wa an alqi 'asaka falamma ra'aha tahtazzu ka'annaha jannu walla mudbira wa lam yu'aqib ya Musa aqbil wa la takhaf innaka minal aminin usluk yadaka fi jaybika takhruj bayda'a min ghairi su'in wadmum ilayka janahaka minar rahm fadhanika burhanani min rabbika ila fir'auna wa mala'ihi innahum kanu qauman fasiqin. Jadi ini menceritakan mukjizat Nabi Musa. Kata Allah Ta'ala, dan sekarang campakkanlah tongkatmu wahai Musa, kata Allah, wa an alqi 'asak, campakkanlah tongkatmu. Falamma ra'aha, maka Nabi Musa pun mencampakkan. Maka apabila ia melihat tongkatnya itu tiba-tiba menjadi seekor ular besar, bergerak cepat, seolah-olah seekor ular kecil, maka berpalinglah ia melarikan diri dan tidak menoleh lagi. Lalu Allah Ta'ala menyuruh kepada Musa, ya Musa aqbil, tengok, wala takhaf, jangan kau takut. Kita pun kalau lemparkan tongkat tiba-tiba jadi ular. Jadi dari sini dapat kita tahu bahawa sebenarnya kuasa mukjizat itu bukan ada pada Nabi, tapi pada Allah Ta'ala. Hanya diberikan Allah Ta'ala kuasa. Jadi jangan nanti percaya dengan orang yang tiba-tiba dia boleh buat terbang sesuatu, buat create sesuatu tiba-tiba sesuka hatinya. Itu bukan mukjizat nama dia. Mukjizat ini semua dengan izin Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Okay? Lalu kata Allah, innaka minal aminin, jangan takut, kamu aman. Kamu aman, tak ada masalah. Jangan takut. Tiba-tiba kan datang ular besar. Saya pun penakut dengan ular kan. Jadi kalau nampak ular memang nak pergi lari lah. Lepas tu kata Allah, usluk yadaka fi jaybika takhruj bayda'a min ghairi su'in. Kemudian Allah SWT kata, masukkanlah tanganmu melalui belahan dada bajumu, nescaya keluarlah ia putih bersinar-sinar dengan tiada cacat. Ini antara mukjizat Nabi Musa alaihissalam. Wadmum ilaika janahaka minar rahm. Kemudian dan kepitlah tanganmu di celah ketiakmu ketika merasa takut, nescaya hilanglah rasa takut. Tapi ini bukan amalan untuk menghilangkan rasa takut. Saya tidak suka begitu. Nanti tiba-tiba disebut pula inilah ubat takut. Kalau takut kepit tangan di ketiak, nanti hilang rasa takut. Saya tidak mengatakan. Ini mukjizat Nabi Musa alaihissalam. Allah Ta'ala perintah. Ini khas kepada Nabi Musa alaihissalam. Okay. Saya tidak berani menjamin kalau kita kepit tangan di ketiak akan hilang rasa takut. Yang demikian, ini yang kita perlu tengok. Yang demikian adalah dua bukti. Burhanani. Allah Ta'ala sebut burhanani. Burhanan itu bentuk musanna daripada burhan. Ada nama orang burhan kan? Burhan itu maksudnya bukti. Jadi kalau ada nama orang burhan, sekali-sekala panggilnya, hai bukti. Terjemah. Lalu kata Allah, fadhanika burhanani. Kedua-dua itu adalah dua bukti. Mana itu tadi? Satu tongkat berubah jadi ular, yang lagi satu tangan Nabi Musa alaihissalam dimasukkan tiba-tiba bersinar, atau dimasukkan, dikepitkan tangan di ketiak Nabi Musa, kemudian menjadi rasa aman, rasa tenang, tidak ada rasa takut lagi. Dua-dua itu adalah burhanani, dua bukti. Maksud dua bukti dekat sini mukjizat. Jadi Allah Ta'ala membahasakan mukjizat itu dengan burhan. Yang mana secara bahasa burhan itu adalah bermaksud bukti. Okay? Baik. Yang keempat, kadang-kadang dalam Al-Quran Allah Ta'ala membahasakan mukjizat itu dengan as-sultan. Okay? Sultan ni banyak makna dia. Boleh bermakna sultan atau sultan dalam bahasa kita. Boleh juga sultan ini nanti dimaknai dengan kekuatan, seperti mana Allah Ta'ala sebut dalam surah Ar-Rahman, ya ma'syaral jinni wal ins in istata'tum an tanfudhu min aqtaris samawati wal ard fanfudhu la tanfudhuha illa bisultan. Kata Allah, hai sekalian jin dan manusia, kalau kamu nak pergi menembus sampai ke langit, pergilah, tapi kamu tak akan mampu, kata Allah, kecuali dengan sultan. Ini Allah Ta'ala sebut dalam surah Ibrahim ayat 10. Kata Allah Ta'ala, qul in antum illa basharun mithluna turiduna an tasudduna amma kana ya'budu aba'una fa'tuna bisultanin mubin. Mereka menjawab, ini maksudnya orang-orang kafir tu menjawab, in antum illa basharun mithluna, hei kamu para nabi, kamu ni hanya manusia sama macam kami ni.
kamu manusia sama macam kami. Turiduna an tasudduna amma kana ya'budu abauna. Mereka kata, kamu bertujuan hendak menyekat kami, menghalangi kami daripada menyembah apa yang telah disembah oleh datuk nenek kami. Itu saja kerja kalian. Kalian ini manusia sama macam kami. Kerja kalian adalah nak menghalang-halangi kami untuk menyembah Tuhan yang disembah oleh ayah-ayah kami dulu, mereka kata. Lalu apa mereka kata? Fa'tuna bisultanin mubin. Oleh itu, kalau kamu betul sebagai Nabi, bawalah kepada kami bukti yang jelas nyata. Sultan dekat situ terjemah secara bahasa bukti, tetapi maksudnya adalah mukjizat. Okey, mukjizat. Jadi mereka minta, kalau betul kamu Nabi, tunjukkan mukjizat kamu apa. Okey. Lalu Allah Ta'ala sebut pada ayat 11 surah Ibrahim, wa ma kana lana an na'tiyakum bisultanin illa biiznillah wa 'ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Dijawab oleh para nabi itu, dan kami tiadalah kuasa membawa kamu sebarang bukti, maksudnya mukjizat, illa biiznillah, kecuali dengan seizin Allah. Jadi pada ayat ini sultan itu dimaknai dengan mukjizat. Pada masa yang sama, ayat ini memberikan pengajaran bagi kita bahawa mukjizat para nabi seperti mana tadi kita dah sebut, itu bukanlah kekuasaan mereka, bukanlah boleh mereka datangkan secara tiba-tiba. Nabi Musa, walaupun tongkat Nabi Musa tu mempunyai keutamaan, tapi bukan sesuka hati Nabi Musa alaihi salatu wassalam. Kalau zaman sekarang ni mungkin orang dah jadikan tu prank kan. Sekarang ni banyak orang buat prank-prank kan. Kalau ini sezaman prank ni, saya ingat kalau punya kuasa macam Nabi Musa, dia dah buat untuk menakut-nakuti orang tongkatnya. Tapi Nabi Musa sendiri berfungsi tongkat itu menjadi mukjizat hanya dengan izin Allah, bukan sesuka hati Musa. Sebab itu Allah Ta'ala perintahkan, wahai Musa, apa yang ada di tanganmu? Nabi Musa kata tongkat, ya Allah. Allah Ta'ala kata, lemparkan tongkatmu itu, campakkan. Barulah dia berubah, maknanya dengan izin Allah. Jadi dulu para nabi itu ditantang juga sebenarnya, dicabar juga. Kalau kamu betul sebagai nabi, tunjukkan mukjizat kamu apa. Lalu dijawab para nabi itu, tidak adalah kuasa bagi kami untuk mendatangkan mukjizat kecuali dengan izin Allah. Tapi bila Allah Ta'ala berkehendak, Allah Ta'ala datangkan mukjizat. Okey. Baik. Manakala kemukjizatan Al-Quran didefinisikan para ulama dengan ketidakmampuan orang Arab yang dikhitab Al-Quran pada waktu penurunan Al-Quran dan orang-orang selepas mereka sehinggalah hari kiamat daripada menandingi seumpama Al-Quran. Okay? Jadi begini, apa yang dimaksudkan dengan mukjizat Al-Quran? Mudah dia adalah Al-Quran itu mempunyai mukjizat dengan makna dapat melemahkan siapapun. Bila kita katakan melemahkan siapapun, maknanya mereka tidak dapat menandingi Al-Quran. Lemah untuk menandingi Al-Quran, tidak mampu untuk menandingi Al-Quran. Maka orang-orang Arab zaman dahulu yang mana mereka hidup ketika mana Al-Quran diturunkan tidak mampu untuk mendatangkan seumpama Al-Quran. Padahal mereka adalah orang Arab, ahli bahasa. Quran pun turun dalam bahasa tak mampu, apatah lagi kita yang sekarang. Bahasa Arab kita pun bahasa Arab bacaan sembahyang saja kan. Lagi-lagilah tak mampu untuk mendatangkan tandingan Al-Quran. Mereka yang pakar bahasa saja ketika mana Al-Quran diturunkan tak mampu, apatah lagilah generasi yang datang sekarang, lagi-lagi jauh daripada mampu, sama sekali tidak akan mampu. Okay? Jadi itu yang dimaksudkan mukjizat Al-Quran. Mukjizat Al-Quran maksudnya mengalahkan siapapun, melemahkan siapapun. Ketika Al-Quran diturunkan, ia tidak turun sesuai dengan keyakinan orang Arab jahiliyah. Bahkan Al-Quran datang untuk menentang keyakinan mereka. Al-Quran itu dia datangkan dalam bahasa Arab, tetapi apa yang dibicarakan dalam Quran itu tidak sesuai dengan keyakinan orang-orang Arab jahiliyah. Malah ia datang untuk menentang, kan? Untuk menentang mereka. Al-Quran datang dengan bahasa yang fasih sesuai dengan tradisi orang-orang Arab pada ketika itu. Namun Al-Quran datang dengan gaya bahasa yang lebih tinggi dengan kebiasaan mereka. Oleh itu Al-Quran sentiasa mencabar mereka. Jadi kehebatan Al-Quran ni, dia berani mencabar siapapun untuk mendatangkan yang seumpama dia. Ini yang pernah saya sebut sebelum ni. Kita kalau menulis, tak berani kita menulis di buku kita, siapa yang boleh mendatangkan buku macam buku saya? Tak berani kita. Kenapa?
Kita sedar bahawa buku kita penuh dengan kekurangan, tulisan kita penuh dengan kekurangan. Maka biasa yang kita tulis adalah tak luput daripada kekurangan. Bahawa karya yang kita tulis itu tak luput daripada kekurangan. Al-Quran satu-satunya kitab yang mencabar siapapun untuk mendatangkan seumpama Al-Quran, untuk mendatangkan tandingan Al-Quran yang menyamainya ataupun yang serupa dengan Al-Quran. Baik, kita lihat dalam Al-Quran, cabaran Al-Quran terhadap orang-orang kafir. Dalam Al-Quran itu ada 5 peringkat. Jadi berperingkat di buat Allah Ta'ala. Yang pertama adalah dalam surah Al-Isra ayat 88. Allah Ta'ala berfirman, Kulla ini jitama'atil insu wal jinnu ala an ya'tu bimithli hadal Qur'an la ya'tuna bimithlihi walau kana ba'duhum li ba'din zahira. Katakanlah Muhammad, la ini jitama'atil insu wal jin, andai kata bersama-sama jin dan manusia, semua jin dan manusia berkumpul, ala ayatu bimithli hadal Quran, untuk mendatangkan seumpama Quran. Dapat geran dari langit, satu projek penulisan. Kalau di universiti kan ada geran. Dapat geran dari langit untuk projek penulisan. Pada siapa? Semua jin dan manusia. Untuk membuat apa? Tandingan Quran. Apa kata Allah? La ya'tuna bimithlihi walau kana ba'duhum li ba'din zahira. Pasti tak dapat mendatangkan yang seumpama Quran, walaupun sebahagian mereka dengan sebahagian yang lain saling bekerja sama, tolong menolong. Ni kerjasama ni. Awak kumpulan yang ni fikir bab yang ni, yang ni kita fikir yang ni fikir yang ni. Kerjasama semua tak mampu. Tak mampu untuk mendatangkan seumpama Quran. Yang dicabar Al-Quran, yang dicabar pada ayat ini apa? Semua Al-Quran 114 surah 30 juzuk. Tidak mampu. Maka kita belum pernah menemukan lagi ada karya manusia menandingi Quran, ataupun karya jin menandingi Al-Quran. Tak pernah. Itulah kehebatan Al-Quran. Tidak dapat ditandingi siapapun. Okay. Kalau kita perhatikan ayat ini, kalau semua jin dan manusia, kata Allah Ta'ala, berkumpul bersama-sama tak mampu, apatah lagi kalau kita berseorangan, lagi-lagi tak mampulah. Lalu cabaran itu Allah Ta'ala turunkan. Seluruh Quran tak mampu untuk didatangkan tandingan. Kalau begitu turunlah. Geran sama, tapi projek dikurangkan. Kalau geran berkurang tak jadi kan. Geran tetap sama, tapi projek kurang. Apa kata Allah dalam surah Hud ayat 13? Am yaquluna iftara qul fa'tu bi 10 suwarin mithlihi muftarayat wada'u man istata'tum min dunillahi in kuntum sadiqin. Am yaquluna iftara, apakah mereka berkata bahawa Al-Quran itu adalah buatan Muhammad, yang direka-reka Muhammad? Sebab mereka sentiasa mengatakan Quran itu adalah buatan Muhammad, reka-rekaan Muhammad. Kata Allah, nak membuktikan bahawa Quran itu bukan buatan Nabi Muhammad, fa'tu bi 10 suwarin, datangkanlah 10 surah. Tadi seluruh Quran, ini turun tawaran. Turun dia pun jauh sungguh, kurang dia pun sangat jauh. Dari 114 jadi 10. So maknanya tak payah kamu datangkan tandingannya sebanyak berapa tu? Sebanyak 104 tak payah, cukup 10 saja. Bi 10 suwarin, cukup engkau datangkan 10 surah saja. Jauh turun ni. Untuk membuat itu jangan kau buat seorang, kata Allah. Wada'u man istata'tum min dunillah, panggillah semua orang-orang yang boleh menolong kamu selain Allah. Kalau boleh panggil manusia, panggil manusia. Boleh panggil jin, panggil jin. Boleh panggil haiwan, panggillah haiwan. Apapun yang boleh menolong kamu selain daripada Allah. Tapi jangan minta tolong dengan Allah, kan? Minta tolong kepada selain Allah. In kuntum sadiqin, jika memang dakwaan kamu itu benar, jika memang kamu orang yang benar. Maksudnya jika memang benar dakwaan kamu bahawa Quran itu dibuat oleh Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka kamu datangkanlah tandingannya, tak payah 114 surah, cukup 10 surah saja. Kalau memang kamu betul. Dahsyat cabaran Al-Quran ini. Dan Masya Allah, inilah Quran ini sebagai kitab yang penuh dengan mukjizat,
tidak mampu mereka. Padahal orang Arab itu seperti mana tadi kita sebutkan, mereka adalah ahli-ahli bahasa fasahah. Bayangkan hebatnya sastra Arab tu, sampai ada bermacam-macam ilmu, bermacam-macam istilah dalam sastra Arab. Dalam ilmu balaghah tu banyak pembahagian dah. Ada nanti ilmu badi, ada ilmu bayan, ada nanti nama dia idnab, ada nanti majaz. Jadi dalam bahasa Arab tu sangat banyak sastra dia. Dalam bahasa Melayu ada tak majaz? Majaz ada. Dalam bahasa Arab ada bermacam-macam, ada isti'arah nama dia. Sebab tu Quran itu menggunakan bahasa tu. Isti'arah tu seperti meminjamkan, bahasa ni dipinjam untuk menyebutkan. Contohnya mana? Apabila Allah Ta'ala nak menyebutkan suami isteri bersetubuh, apa kata Allah bahasa dia? Aulamastumun nisa. Jadi ketika Allah menyebutkan suami isteri, fungsi dia kepada pasangan dia, Allah Ta'ala sebut dengan libas, pakaian. Jadi Allah pinjamlah kata libas yang secara bahasa bermakna pakaian untuk menyebutkan posisi suami untuk isteri dia dan posisi isteri pada suami dia. Maka kata Allah, hunna libasul lakum wa antum libasul lahum. Kamu hai isteri-isteri adalah pakaian kepada suamimu, dan kamu hai suami adalah pakaian kepada istrimu. Bahasa peminjaman ini kan sangat indah. Kalau kita bahasakan ni, kalau kita dalami makna libas itu luar biasa. Pakaian itu fungsi dia apa? Pertama, boleh untuk kita pakai. Maka suami boleh memakai isteri dia, isteri boleh pakai suami dia. Dan itu halalan thayyiban mubarakan fi. Apalagi pakaian, pakaian bukan sekadar pakaian saja, tetapi untuk menutupi, kan? Menutupi badan kita, menutupi aurat kita. Maka sepatutnya itu jugalah fungsi pada suami dan isteri. Bagaimana suami menutupi kekurangan isteri, isteri menutupi kekurangan suami. Dalam kehidupan rumah tangga itu kan tidak ada yang aman, tenang semua. Pasti ada panas-panas juga. Tapi panas ini jangan sampai pergi keluar. Biarlah sekeliling rumah itu saja. Siapa yang menutup itu semua? Pasangan. Istri jangan cerita keburukan suami pada orang, suami jangan cerita keburukan istri bagi orang. Selesai. Maka keluarga yang dianggap keluarga ini sangat harmoni lah, nampak romantik sungguh, itu pandangan manusia. Sebab apa? Mereka menutupi, masing-masing berfungsi untuk menutupi kekurangan masing-masing. Ini pantang jumpa dengan orang yang dia cerita, istri saya tak pandai masak, tak pandai masak, tak pandai masak, dia kata, ataupun masak pun tak sedap, tak sedap, tak sedap, tak pandai membersihkan rumah. Memang tu orang akan tahu, oh, istri fulan tu gini-gini. Istri dia pula jumpa dengan orang cerita pasal keburukan suami. Suami saya sekejap tidur, sekejap tidur, dia kata malas sungguh, tak nak tolong kerja-kerja dekat. Akhirnya orang pun memandang suami dia jadi buruk. Maka Allah Ta'ala pinjam bahasa libas, kata libas, untuk menyebutkan fungsi suami dan istri. Itulah keindahan bahasa yang luar biasa ada pada Quran. Orang-orang Arab itu mengenal itu semua, tapi untuk menandingi Quran mereka tak mampu. Allah Ta'ala mencabar mereka bukan dengan sesuatu yang mereka tak pandai. Kalau contoh kita bukanlah seorang yang ahli dalam bidang bangunan, lalu kita dicabar tentang ilmu berkaitan bangunan, tentu kita tak boleh menjawab tu kan. Tapi ini mereka ini diuji, dicabar dengan sesuatu yang mereka ada kepakaran. Itulah baru sesuai kan. Kita bidang ni, kita diuji dengan bidang tu, barulah sesuai kan. Mereka juga begitu. Mereka pakar bidang bahasa, maka diuji Allah Ta'ala dengan bahasa. Okey. Masya Allah. Jadi 10 surah. 10 surah ni adakah mereka mampu? Tak mampu. Itu pun tak mampu. Maka tawaran lagi-lagi menurun. Geran sama. 114 tu kata Allah cukup buat satu surah saja. Allah Ta'ala sebut dalam surah Al-Baqarah ayat 23. Kata Allah, wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min mithlihi wada'u syuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin. Dan jika kamu ragu terhadap Al-Quran yang kami turunkan kepada hamba kami, maksudnya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fa'tu bi suratin min mithlih, buatlah satu surah yang seumpamanya. Satu surah dekat sini Allah tak bagi tahu surah mana satu.
Pilihlah dari 114 surah tu, kamu nak menandingi surah yang mana satu. Kamu nak menandingi Al-Baqarah pun boleh, nak menandingi Ali Imran pun boleh, Al-Maidah pun boleh, An-Nisa pun boleh, Al-Ikhlas pun boleh, hatta Al-Kautsar pun sebagai surah paling pendek boleh. Jadi surah Al-Kautsar tu berapa ayat? 3 ayat saja. Inna a'tainakal kautsar fasalli li rabbika wanhar inna syani'aka huwal abtar. Tak mampu untuk didatangkan manusia, tak mampu. Untuk menandingi 3 ayat dia saja tak mampu. Padahal satu surah Al-Kautsar ni surah paling pendek, hanya 3 ayat saja. Untuk membuat itu bagaimana? Wada'u syuhada'akum min dunillah. Jangan kau buat sendiri, kata Allah. Pergi jemput, panggil kawan-kawan kamu yang hebat-hebat, kumpulkan semua pakar-pakar yang kau rasa dia pakar untuk menandingi satu surah saja, seperti surah Al-Kautsar. In kuntum sadiqin, jika memang kamu benar, jika memang dakwaan kami itu betul. Masya Allah, satu surah pun kita tak mampu untuk nak buat Quran. Sebab itulah, kalau kamu tak mampu, jadi mesej di sebalik ni, kalau kamu tak mampu, berimanlah kamu bahawa ini datang daripada Allah. Sebab andai kata ini buatan Muhammad, pasti boleh ditandingi. Karya manusia kan pasti boleh ditandingi. Maka ada istilah dia tesis dengan antitesis kan. Orang buat tesis, buat kajian, datang orang membantah teori dia kan. Ada orang buat kajian tentang ini, datang kita kaji. Oh, saya tak bersetuju dengan dia, pendapat dia ni. Bagi saya ni salah, kita kritik. Itu karya manusia. Tapi kalau dengan Quran tak berlaku. Tidak ada sesiapa pun yang mampu. Okay? Baik. Yang keempat, dalam surah Yunus ayat 38. Ini lebih kurang sama makna dia dengan yang ketiga tadi, ayat surah Al-Baqarah ayat 23. Kata Allah, am yaquluna iftarah qul fa'tu bi suratin mithlihi wad'u man istata'tum min dunillahi in kuntum shadiqin. Ini ada ulama membezakan antara ayat surah Al-Baqarah 23 dan surah Yunus ayat 38. Secara tekstual nampak macam sama kan, satu surah. Tetapi bahasa dia pada surah Al-Baqarah ayat 23 kata Allah, fa'tu bi suratim mim mithli, ada min dekat situ. Sedangkan dalam surah Yunus ayat 38, fa'tu bi suratim mithlihi. Apa beza dia ni? Kalau fa'tu bi suratim mim mithlihi yang ada dalam surah Al-Baqarah ayat 23, maka datangkanlah satu surah dari yang seumpama dengannya. Kalau kita terjemah secara bahasa, maksudnya tidak betul-betul sama macam Quran tu. Dari seumpama yang seumpama itu pun kamu tak mampu. InsyaAllah. Kalau yang dalam surah Yunus 38 ni, yang seumpama dia langsung. Jadi yang seumpama dari seumpama Quran pun tak dapat dibuat, apatah lagi yang seumpamanya. Berapa? Satu surah saja, tak banyak. Inilah kedahsyatan Al-Quran yang sepatutnya membuat kita ini tunduk kepada Allah Subhanahu Wa Taala, membuat kita takjub dengan Quran. Jadi macam dahulu saya sampaikan bahawa kita belajar ulumul Quran ni apa tujuan dia? Salah satunya supaya kita semakin kenal dengan Quran tu. Selama ni ketika mana kita tidak mengkaji ulumul Quran, tidak mengkaji ilmu-ilmu yang berkaitan dengan Quran, kita tak tahu Quran tu apa sebenarnya. Kita hanya bawa, kita hanya baca, mungkin kita tengok terjemahan dia, setakat itu saja. So bila kita belajar ulumul Quran, kita diberitahu bagaimana sebenarnya kehebatan Quran. So sehingga kan itu sepatutnya menimbulkan dalam hati kita rasa takjub yang luar biasa dengan Quran. Sehingga kan apabila kita memandang Quran itu tak sama cara pandang kita dengan Quran dengan kitab-kitab yang lain. Sebab itulah ada adab-adab khusus juga dengan Quran tu. Kenapa? Dia adalah kitab yang spesial. Seperti mana dituliskan An-Nawawi dalam kitab beliau At-Tibyan fi Adabi Hamalatil Quran, dan ulama-ulama yang lain yang menuliskan adab-adab ketika mana berinteraksi dengan Al-Quran. Antaranya digalakkan kita untuk sentiasa ada wudu ketika mana hendak membaca Al-Quran. Walaupun kalau ditanya secara fiqh, boleh tak orang yang tidak ada wudu baca Quran? Boleh saja. Boleh saja secara fiqh. Tetapi dari sisi adab, dia kurang beradab. Sama halnya contoh meletakkan Al-Quran. Boleh tak diletakkan Al-Quran di bawah buku yang lain? Secara hukum fiqh dia boleh-boleh saja, tapi secara adab tak boleh. Kenapa? Dia adalah kitab yang paling mulia, yang mempunyai kemukjizatan yang luar biasa. Tidak ada nilai kitab-kitab yang lain berbanding Al-Quran, kitabullah. Sepatutnya dialah beradab pada bahagian atas. Sebab itulah Quran pun tak layak kita letakkan
di lantai ke kan, atau kita melangkah di atas dia kan, tak patut kan. Ada satu video tu kucing kan, yang dia teratur buat Quran, suruh kucing itu tak mau pun melangkahi Al-Quran tu, Masya Allah. Jadi itu mungkin salah satu isyarat daripada Allah Ta'ala betapa Al-Quran ini memang dijaga Allah Ta'ala, dia ada kemuliaan. Okay? Baik, kita lihat yang terakhir cabaran Al-Quran dalam Al-Quran kepada orang-orang yang tidak beriman. Tadi dari satu seluruh Quran, kemudian menjadi turun kepada 10 surah, kemudian turun kepada satu surah yang seumpama daripada surah itu, kemudian kepada satu surah, kemudian yang kelima ini jangan satu surah. Berapa? Satu perkataan saja. Am yaquluna taqawwalahu bal la yu'minun falyatu bihaditsin mithlihi in kanu sadiqin, kata Allah. Bukan sahaja mereka ingkar dan degil, bahkan mereka berkata dia Muhammad telah mereka-reka Al-Quran. Jadi kafir ni tak bosan-bosan menuduh Nabi bahawa Nabi SAW lah yang mereka-reka Al-Quran. Tuduhan mereka yang demikian tidak berasas, kata Allah. Tuduhan palsu saja. Bahkan mereka sengaja tidak mahu beriman. Kalau tidak, maka hendaklah mereka membuat dan mendatangkan kata-kata yang fasih dan indah seperti Al-Quran. Bihadithin mislih, itu bahasanya. Falyatu bihadithin mislih. Kamu tak payah datangkan satu surah, cukup kamu datangkan perkataan yang sama dengan perkataan Quran. Itu pun tak mampu. Masya Allah, kalau kita mengkaji nanti ada istilah dia al-adad fil Quran. Adad ni maksudnya adalah hitungan jumlah dalam Al-Quran. Itu jumlah kata al-hayah dengan al-maut dalam Al-Quran itu sama-sama. Kita ni kan kalau kita menulis Al-Quran, bukan menulis Al-Quran, kita kalau menulis, kita tidak pernah tahu kata apa saja yang kita tulis dan berapa kata-kata itu kita sebut. Contohlah, ni tajuk kita mukjizat. Saya yang menulis nota ni, saya tak tahu berapa kali kata mukjizat saya sebut dalam nota ni. Padahal hanya 5 muka surat saja. Saya tak tahu berapa kali. Allah Ta'ala menuliskan dalam Al-Quran itu dengan jumlah-jumlah yang sama. Al-hayah yang bermakna hidup, al-maut yang bermakna mati, ini kan antonim dia. Itu jumlahnya sama. Malah seperti kata yaum dalam Al-Quran yang bermakna hari, itu diulang dalam Al-Quran. Berapa jumlah satu hari dalam satu tahun? 365. Jumlah dia dalam Quran yang dalam bentuk mufrad 365 kali. Jadi seolah-olah Allah itu menyatakan sesuatu hal yang memang sesuai dengan realiti. Jadi jumlah dia pun disebutkan begitu. Ini sudah banyak dikaji oleh ulama. Antaranya kalau nak tengok, beli buku Profesor Quraisy Shihab, beliau banyak di situ menyebutkan. Masya Allah, ini sesuatu yang luar biasa. Contoh kata al-lail dengan an-nahar, siang dan malam, luar biasanya Allah Ta'ala buat. Kemudian peletakan ayat tu, bila ini diletakkan kata ini, bila pula kata yang ini. Contoh kata al-jin dengan al-ins dalam Al-Quran. Dalam beberapa ayat didahulukan kata jin dulu baru insan. Ada dalam ayat yang lain didahulukan insan dulu baru jin. Contoh dalam hal penciptaan, Allah Ta'ala sebut wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Aku tidak cipta jin dan manusia kecuali untuk menyembah padaku. Pada ayat itu didahulukan jin. Kenapa didahulukan jin? Sebab memang yang pertama Allah Ta'ala cipta jin dulu baru manusia. Sampai tahap itu pun diambil kira oleh Al-Quran. Kalau kita mungkin menulis, kita tak kisah jin kah dulu, manusia kah dulu, janji dua-dua tu ada kita sebut kan. Tapi Quran begitulah menjaga kualiti dia. Luar biasa, Masya Allah. Allah Ta'ala menggunakan bahasa dia dalam Al-Quran. Belum lagi nanti bahasa-bahasa yang lain yang amat sesuai dengan apa yang disebutkan itu. Sangat banyaklah. Jadi Allah Ta'ala mencabar mereka, fa'tu bihadithin mithlih. Cukup kamu datangkan perkataan-perkataan yang seumpama dengan perkataan Quran. Itu pun tak mampu. Itu pun tidak mampu. Masya Allah. Jadi Al-Quran tu setiap satu kata dia itu pun memberi makna. Setiap satu kata dia itu pun memberi makna. Itulah kehebatan bahasa Al-Quran. Dia memberikan pengajaran yang luar biasa.
Maka nanti kalau kita mengkaji tentang bahasa, ada istilah dia nanti tu seperti lafaz yang musyarak, istilah dia musyarak itu maksudnya satu kata tetapi mempunyai banyak makna. Musyarak istilah dia, okey. Lafaz musyarak, satu kata tapi makna dia banyak, dimaknai banyak dalam Al-Quran. Contohnya mana? Banyak contoh dia. Seperti ayat, kata ayat dalam Al-Quran itu pelbagai makna dia. Tilka ayatullahi natsluha alaika bil haqq. Demikian ayat-ayat Allah kami bacakan kepadamu dengan benar. Apa maksud ayat dekat situ? Maksud ayat dekat situ ayat lah, ayat Quran, macam ayat Quran. Tapi dalam ayat yang lain kata Allah Ta'ala, inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahar, hujung ayat itu la ayatil li ulil albab. Itu adalah ayat bagi orang-orang yang berfikir. Maksudnya apa dekat situ? Kekuasaan, bukti kekuasaan Allah. Tadi kita sebutkan ayat pada perbahasan yang tadi sebelum ni, ayat boleh pula dimaknai dengan mukjizat. Jadi Masya Allah, sangat banyak. Itu disebut dengan lafaz musyarak. Ada lagi nanti istilah dia dengan lafaz mutaradib. Mutaradib ni mudahnya kita sebut sinonim lah. Jadi untuk menyebutkan hal yang sama tapi bahasa dia berbeza. Contoh apa? Melihat. Kadang-kadang disebutkan ra'ah, itu melihat. Kadang-kadang disebut dengan nazara, itu juga bermakna melihat. Jadi ini kekayaan bahasa Al-Quran, sangat kaya bahasa dia. Yang mana kalau kita dalami setiap daripada kosakata Al-Quran itu Masya Allah. Sehingga kan ulama telah pun membahaskan kosakata Al-Quran. Antaranya Ar-Raghib Al-Isfahani atau nama dia Ar-Raghib Al-Asfahani. Dia membahaskan, menulis kitab nama dia Al-Mufradatul Quran, okay? Mufradat Al-Quran, kosakata Al-Quran dibahaskan. Nanti contoh kata-kata ni berapa kali terulang dalam Quran dia sebutkan. Itu nama dia Ar-Raghib Al-Asfahani. Beliau telah mengkaji itu. Hatta ulama mengkaji hubung kait satu kata ini dengan kata ini disebut, dikaji. Kenapa pada ayat ini Allah Ta'ala menggunakan kata ini, dalam ayat yang lain Allah Ta'ala menggunakan kata ini? Dikaji oleh orang sekarang. Jadi dalam pemilihan Allah tu Masya Allah. Contoh ketika mana Allah Ta'ala hendak mencipta Nabi Adam, dalam surah Al-Baqarah itu Allah Ta'ala kata Allah Ta'ala hendak mencipta khalifah, disebut dengan khalifah. Tapi nanti dalam ayat yang lain dikatakan basyaran, manusia. Jadi kalau dikaji nanti semua, kenapa tak sama? Mungkin kalau kita yang menulis kita akan buat dengan bahasa yang sama, tetapi Allah Ta'ala tidak. Kenapa? Ada penekanan dia masing-masing. Itu nanti boleh kita kaji dalam I'jazul Lughawi nama dia, melihat kemukjizatan Al-Quran dari sisi bahasa. Ulama semua bersepakat seperti mana disebutkan dalam kitab Al-Itqan fi Ulumil Quran, bahawa mukjizat tertinggi Al-Quran itu ada pada bahasa dia. Yang lain itu ada mukjizat seperti tasyri'i, ilmi, ada mukjizat, tapi paling tinggi itu menurut ulama adalah dari sisi bahasa dia. Kenapa? Sebab orang-orang Arab itu dulu adalah pakar bahasa. Maka datanglah Quran mencabar mereka dengan melalui Quran untuk mendatangkan yang seumpama dengannya. Okay, baik, kita teruskan. Cabaran Al-Quran berdasarkan kepada ayat-ayat di atas yang tentangan untuk mendatangkan satu Al-Quran. Ada yang 10 surah, ada juga satu surah, dan ada satu perbicaraan daripada Al-Quran. Jadi kalau kita lihat dari 5 peringkat yang tadi, Allah tu menantang pertama seluruh Quran, lepas tu 10 surah, lepas tu cukup satu surah saja. Bahkan falyatu bihaditsin mithlih, satu perbicaraan, satu perkataan daripada Quran itu saja. Tetapi itu pun tak mampu. Kalau orang yang hidup zaman Nabi saja tak mampu, apatah lagi untuk kita sekarang. Apatah lagi untuk kita sekarang. Lagi-lagilah kita tidak akan mampu. Bahkan sebenarnya pada zaman dahulu, pada zaman pada zaman Rasulullah SAW, orang kafir itu pun sebenarnya telah mengakui kemukjizatan Al-Quran. Mereka mengakui. Contohnya siapa? Kita pernah mengkaji surah apa tu? Surah Al-Muddathir ke surah apa? Atau surah Al-Qalam, yang mana ada riwayat daripada Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma, yang menceritakan tentang Walid bin Mughirah, yang mana dia telah pun mengakui kehebatan mukjizat Al-Quran, susunan Al-Quran. Mana cerita dia ni?
Jadikan cerita dia, Walid bin Mughirah ini datang kepada Nabi SAW, atau dalam riwayat yang lain dikatakan datang kepada Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu taala anhu. Apabila Walid bin Mughirah pergi situ, Walid bin Mughirah ni orang paling kaya saat itu di Makkah. Okey. Anak dia nanti ada yang menjadi Islam yang bernama Khalid bin Walid, salah seorang panglima perang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dia sangat kaya. Allah Taala sebut sendiri dalam Quran, dia ni Walid bin Mughirah ni seorang yang sangat kaya. Maka sampai ada hadis Nabi mengatakan, orang-orang yang orang-orang yang tidak mau taat kepada Allah dan Rasulnya, orang-orang yang tak mau sembahyang nanti, dia nanti akan dimasukkan ke dalam neraka, salah satunya bersama Walid bin Mughirah. Kenapa dengan Walid bin Mughirah? Kata ulama, sebab Walid bin Mughirah ni lalai daripada beribadat sebab sibuk menguruskan harta. Hari ini juga ada orang tak nak sembahyang ataupun tidak meninggalkan perbuatan sembahyang kerana apa? Sibuk menguruskan harta. Dia punya kekayaan yang sangat luar biasa. So apabila dia pergi jumpa dengan Rasulullah atau dengan Abu Bakar, dalam riwayat yang lain dikatakan dia mendengar Quran. Dia mendengar Quran. Orang-orang kafir Quraisy pun tahu dia pergi situ. Abu Jahal ni dia punya strategi yang luar biasa. Maka dia pun pergi menjumpai Walid bin Mughirah. Apa dia kata? Hai Walid bin Mughirah, orang-orang Quraisy sudah mengumpulkan harta untuk kamu. Kata Walid bin Mughirah, kenapa? Mereka kata kamu dah bankrupt, sebab itu pergi jumpa Muhammad dan Abu Bakar. Mereka nak tolong kamu. Orang kaya suka tak ditolong orang miskin? Tak sukalah, dia rasa macam dihina dia kan. Tiba-tiba datang orang miskin bagi sedekah dekat dia orang kaya. Oh, dia rasa menghina kan? Tapi itulah cara Abu Jahal. Kata Walid bin Mughirah, tak, saya bukan saya miskin, dia kata. Lalu dia cerita, saya pergi mendengar membacaan Quran Muhammad ni. Atau dalam riwayat yang lain dikatakan Abu Bakar. Lalu apa dia kata? Dia berkata, wallahi demi Allah, Quran yang dibacakan Muhammad itu bukan syair dia. Sayalah orang yang paling pakar bidang syair. Ketika tadi saya dengar bacaan Quran itu bukan syair, dia kata. Bahkan Walid bin Mughirah mengatakan itu pun bukan syair jin, dia kata. Mungkin Walid bin Mughirah ini tahu tentang syair jin. Begitu pakar dia bab syair. Bukan syair manusia saja dia tahu, malah syair jin pun dia tahu. Wala biqauli kahin, itu bukan jampi-jampi para bomoh, para dukun, bukan. Saya tahu betul itu bukan buatan Muhammad. Hampir sudah beriman Walid bin Mughirah, hampir. Tapi datang Abu Jahal. Nama pun Abu Jahal kan? Dia buat perancangan dia buat strategi. Bagaimana supaya Walid bin Mughirah jangan masuk Islam? Kenapa? Kalau Walid bin Mughirah masuk Islam, orang Quraisy nanti ramai masuk Islam. Kenapa? Pengikut dia ramai. Orang kalau dia seorang pemimpin, seorang tokoh, ramai pengikut dia masuk Islam, nanti pengikut dia akan masuk Islam. Maka Abu Jahal pun dia kata tak boleh berlaku. Maka dia buatlah cara yang tadi itu dia sebutkan. Orang-orang kafir Quraisy ni, orang Quraisy ni dah hendak mengumpulkan harta nak diberikan kepada kamu. Mereka hendak memberikan kepada kamu sebab mereka kata kamu jatuh miskin, kamu dah bankrupt. Lalu kata Walid bin Mughirah, tak, saya tak mahu, dia kata. Kalau begitu, barulah masuk poin Abu Jahal. Kalau begitu, sampaikan kepada mereka, pada orang-orang Quraisy ni, bahawa Quran itu adalah perkataan Muhammad. Dia bukan kitab daripada Allah Ta'ala, kata Abu Jahal. Maka saat itu Walid bin Mughirah pun pening. Itu yang Allah Ta'ala sebut dalam Quran. Sampai berkedut ni, memikirkan tu, apalah yang hendak saya sebutkan. Syair bukan. Bagaimana dia nak mengatakan syair? Dia kata syair, saya orang paling pakar bidang syair, tapi ini bukan syair. Nak dikatakan jampi-jampi juga berbeza dengan jampi-jampi bomoh yang ada pada ketika itu. Sampai dia pening untuk menyebutkan perkataan tentang Al-Quran supaya orang-orang ini tidak beriman. Itu Allah Ta'ala sebut dalam Al-Quran. Sampai Allah Ta'ala kata, "Fadharni wa man yukadzibu bihadzal hadis sanastadrisuhum min haitsu la ya'lamun," kata Allah. Akhir sekali dia pun mengatakan, dah lama ni dia dah pening berfikir, apalah aku sebut apa. Akhirnya dia sebutkan bahawa Quran itu adalah jampi-jampi, tetapi bukan jampi-jampi yang ada pada zaman itu, yang dulu-dulu. Bomoh-bomoh yang dulu-dulu, itulah jampi-jampi mereka. Sebab apa? Kalau yang sesuai pada masa itu tak sesuai.
Kalau dengan jampi-jampi yang ada ketika itu tak sesuai. Sebab tu dia kata yang dulu-dulu. Dia sebenarnya telah pun mengakui kehebatan Al-Quran. Maka Al-Quran ni, kehebatan mukjizat dia bukan sekadar diakui oleh orang-orang yang beriman, malah orang-orang di luar Islam pun mengakui. Tetapi walaupun begitu, Al-Quran bukanlah kitab bahasa. Okay? Al-Quran bukanlah kitab bahasa. Ada seorang yang bernama Abu Zaid nama dia. Okay? Dia seorang tokoh liberal asal daripada Mesir. Dia mengatakan bahawa Al-Quran ni adalah kitab bahasa paling agung. Itu salah. Quran memang mempunyai bahasa yang luar biasa, tapi dia bukanlah kitab bahasa. Namun jangan persalahkan bahasa Quran oleh kerana kita belajar bahasa Arab. Ini baru belajar sedikit bahasa Arab, terus tiba-tiba Quran ini salah, tak betul. Salah. Quran itu mempunyai ketinggian. Okay? Jadi kita kemudian seterusnya sikit lagi. Al-Quran sebagai kitab yang penuh dengan mukjizat bukan pada masa dahulu saja, malah sampai sekarang dan masa yang akan datang. Ini sesuai dengan firman Allah Ta'ala dalam surah Al-Isra' 88 seperti mana sudah dijelaskan sebelumnya. Jadi cabaran Al-Quran itu tadi, itu bukan untuk orang yang hidup pada zaman Nabi saja, bahkan untuk kita dan orang-orang yang datang sampai hari kiamat. Dicabar. Jadi kalau nak try juga membuat tandingan Quran sampai sekarang ini pun cubalah buat, tapi tak akan mampu. Okay? Ini kerana Al-Quran sebagai kitab terakhir yang diturunkan kepada Nabi SAW sebagai Nabi terakhir dan Islam sebagai agama terakhir. Kenapa mukjizat Al-Quran itu kekal? Sebab dia kitab terakhir. Sebab dia kitab terakhir yang membawa risalah terakhir. Jika generasi pertama dahulu sudah tidak mampu untuk menjawab cabaran Al-Quran, yang mana mereka sebagai ahli fasahah. Ahli fasahah ni maksudnya ahli bahasa lah. Ahli yang sangat pakar bidang bahasa. Maka generasi berikutnya tentu lebih tidak mampu lagi untuk mendatangkan tandingan Al-Quran. Oleh yang demikian Al-Quran menjadi mukjizat yang kekal sampailah hari kiamat. Okay? Kita cukupkan setakat ini saja dulu. InsyaAllah kita akan sambung nanti masih tentang mukjizat Al-Quran pada kuliah akan datang insyaAllah. Yang baik dari Allah, yang kurang daripada saya. Moga-moga kita semakin takjub melihat Al-Quran ini sebagai kitab Allah Subhanahu wa taala. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.